Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хезаш вуй, Нухь? Всё. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, вай мажлис дӀайолор ю вай Мухьаррар аьлла долу жайни чуьра, марханна баттахь вай лерина йолу мажлис ю, хьадис хьаоьцуш. ТӀаккха вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату, хьадис дуьйцуш дара, вай ламазан цӀано яра дийцар вай окху жайни чуьра. 150 хьадис. Цул тӀаьхьа вай мархан дакъа а хьаийцар, закатан дакъа а хьаийцар, тахана вай юхадоьрзур ду вай рогӀане. Вай ламазан юхадоьрзур ду вай. Ламаза хьокъехь иштта 100, 200 хьадис ду окху чохь деана. ТӀаккха и ламазах лаьцна долу, ламаз гондахь долуш долу, ламаз, къиблат, азан, ламаз дохош дерг, ламаз дохош долу хӀуманаш, массо а суннаташ, массо а хӀума, маьждигаш, маьждигашах хьакхалуш дерг, то есть, и ламаз гондахь долуш долу мел долу хӀума хьехош дакъа ду кхера. ТӀаккха кху чохь деана долу, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу хьадисаш дуьйцуш хӀума дийр ду вай, Дала мукъалахь, окху деношкахь. ТӀаккха яра ша дакъа, ша жайни тӀехь хьош волчунна, яра 152-гӀа долу хьадис ду шуна. 152-гӀа долу хьадис ду шуна. Кхузара вай Китабу ссала аьлла, жайна дӀадолор ду вай, Китабу ссала аьлла. Джабиро дийцина хьадис ду, 152-гӀа долу хьадис ду, окху жайни чохь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة», элира боху. Ламаз дитар дар, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дитар хьокъехь хьахийра боху, бусулба сагани, керстаналлани, ширканни юкъахь ламаз дитар ду, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Муслим чохь деана хьадис ду яра. Яра ламаз дитар дуй, иза динах вохош хилар дуьйцуш хьадис ду яра. Муслим чохь деана, малх санна хьадис ду яра. ТӀаккха цу Делан Элчано масал муха далийна аьлча, тидам бича, ламаз дитарри, то есть бусулба динни, керстаналлани юкъахь дерг ламаз дитар ду аьлла цо. То есть оцу ламаз дитаро къастош ду хьо бусулба ву я керста ву аьлла Делан Элчано, иштта масал далийна цигахь, аьлча тидам бича. Цунах ламаз дитар, имам Ахьмади мазхӀаба ду иза, ламаз дитар, полностью ламаз дитар керстаналла ду. Иза динах вохош хӀума ду иза. ТӀаккха ШафиӀи, Малики мазхӀабехь ламаз дитар керстаналла ца лерина дукхах болу Ӏеламнаха. ТӀаккха, амма цара вен веза аьлла иза. Вуьйш-м ву цара иза, амма керста волуш вуьйш вац-кх цара иза. Ламаз дитарна вуьйш ву цара иза. Церан дага кхин атта дац. ХӀинца иза муха олу цунах, делахь керста, хӀинца яра хьайнех керста вуй, ваций бохуш, вопрос ду-кх лаьтташ. Яра Ӏусман ву, масалан, ламаз деш вац-кх иза. И керста вуй, ваций аьлла, къовсам бу Ӏеламнахана юкъахь. Иза вуьйш ву-вац аьлла къовсам бац. Кхийтий шу? ТӀаккха и Ахьмади мазхабехь иза кериста а волуш вуьйш ву, Малики, ШафиӀи мазхабехь иза бусулба а волуш вуьйш ву. Кхийтий шу? ТӀаккха доккха дуй иза, доккха ма дуй иза. Муха дийча а тахана ламаз дуьтуш волу сага бусулба вац бохуш дерг доккха хӀума ду иза. Ламаз деш воцучул сага бусулба вац бохуш долу доккха хӀума ду иза. Цундела иза вай тидаме лаца дезаш, ткъа бусулба ву ша бохуш волу саго цхьа кӀеззигина Ӏамал ян езаш ю-кх цо. И кӀеззиг йолуш йолу Ӏамал хӀун ю? Ламаз ду-кх. Дела, Ӏумарс муха аьлла, ламаз деш воцучул саг кхидӀа дерг цо илла а билла а дийр ма дац цо аьлла. Ламаз деш вацахь, кхидӀа дерг илла а билла а дийр ма дац цо аьлла. Цундела иштта тӀехь тӀедогӀуш долу хьадис, Бурайда ибн Хьусайба дийцина хьадисехь аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة». Хьовсалаш. Вайний царний юкъахь долуш долу хӀума, вай цаьргара деккхина долу дош, аль-Ӏахд боху ду, контракт ю-кх. Дин чу вогӀучу хенахь язъеш йолу контракт ю, иза ламаз ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть хьо дин чуьра ара ца вала йолуш йолу контракт а, хьан душ долу дош а иза ламаз ду. ТӀаккха, «فمن تركها فقد كفر». И Ӏаддитинарг, ламаз Ӏаддитинарг, цо керстаналла дина шуна боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть цо шен дош, шен контракт йохийна шуна боху цо. Муха тахана, масалан, ахь цхьа дош язду, Ӏахд язйо-кх ахь, контракт язйо-кх ахь. Айхьа и контракт йохош долу хӀума дан ма динехь, хьо балхара дӀавоккху, масалан. Кхетий хьо? Изза хьал ду кхузахь дерг. Яра имам Ахьмадса, Ибн Маджас, Насаис, Тирмизис далийна хьадис, бух болуш хьадис а ду иза. Иштта, яра ламаз дитар хьокъехь дара. Ламаз ша Дала Къуръан чохь де баьхна ду иза. «أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، اركعوا واسجدوا واعبدوا», баьхна Дала. Ламаз хьокъехь дуккха а аяташ ду. «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Цхьанна Ӏибадат тӀехь доцуш долу аяташ ду ламаз хьокъехь. Боккъала а ша, шен хан-зама а тоьхна, фарза дина тӀедиллина дара боху Дала хӀора ламаз. «اركعوا» боху цо, рукуӀ де, сужуд де, Ӏибадат де. Ша, в общем, описание ю-кх иза, ламазан описание ю иза. ТӀаккха, «أقيموا الصلاة», ламаз дӀахӀоттаде, ламаз дӀахӀоттаде, АллахӀ Дала вайга дина амар ду иза. Цундела ламаз хьокъехь Ӏелимаш наха чӀогӀа шога къамел дина. Ламаз кхидӀа долуш долу бӀогӀамаш дуй, ислам динан бӀогӀамаш, шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа биъ бӀогӀам бу-кх. Иза ламаз ду, марха а ду, закат ду, хьаж ду. ХӀора бусулба сагана тӀехь долуш долу фарзанаш. Цхьадерг шарӀа цӀа хуьлуш ду, цхьадерг дахарехь цӀа хуьлуш ду, закатий, мархий шарӀа цӀа хуьлуш ду, хьаж дахарехь цӀа хуьлуш ду, ламаз хӀора дийнахь дан дезаш дерг ду. Цундела цунна дозалла кхечу фарзанашел лекхох ду цунна. Аша тидам ма-барре. Иштта хьал ду ламаз хьокъехь. Цундела ламаз тӀехь ледарло ян мегар дац. Ламаз деш воцучул бусулба сагана пусар дац, я хам бац, я шик-бек мах бац цунна. Ламаз деш воцучун. Иштта хьал ду. Ӏело дийцина хьадис ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазот долчу дийнахьа, йовмул Ахьзаб. Ахьзаб бохуш гӀазот ду-кх вайн, Хандакъ олу цунах, ров яьккхина, орда яьккхина йолу гӀазот ду-кх иза, керистан дуьхьал орда яьккхина. «شغلونا عن صلاة الوسطى», аьлла-кх цо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, «صلاة العصر». ТӀаккха Дала Къуръан чохь ма-аллара, салатул Ӏаср аьлла, салатул вуста аьлла-кх Делан Элчано кхузахь. Юккъера долуш долу ламаз дахийти-кх цара вай. Салатул Ӏаср ду ша дуьйцуш дерг аьлла цо. «ملأ الله بيوتهم وقبورهم نارا». Сийлахь волчу АллахӀ Дала церан цӀенош чохь, церан кешнаш чохь цӀе сов йоккхийла боху. ЦӀерах дӀадузийла церан цӀенош, церан кешнаш а, боху Делан Элчано, Ӏалайхи, доӀа деш ву-кх и царна дуьхьал. Цара и гӀазот бахьана долуш Делан Элчан малхбуза ламаз дицделла хилла. Малхбуза ламаз дицделла хилла царна. ТӀаккха «ثم صلاها بين العشاءين» боху. Цул тӀаьхьа Делан Элчано и ламаз дага ма деанехь шена, маьркӀажний, пхьуьйраний юкъахь дира боху иза. «بين المغرب والعشاء», Муслим чохь деана хьадис ду яра. Яра ламаз дисина волу саг вуй, дисина волу сагана хьокъехь деанарг ду. Иза цо шена дага ма деанехь дан дезаш хилар иза. Ӏумарс дагадайтина хилла цунна иза. «Я РасулаллахӀ, цхьа минот ца елахь, ламаз хан йоьдуш шен», аьлла, меттехь тӀехь тӀедогӀуш долу хьадисехь хьахдо иза, Джабиро дийцина хьадис чохь. Ӏумарса цхьана дийнахь Элчанна тӀе а веана, Ӏалайхиссалату вассалам, малх чу буьзинчул тӀаьхьа тӀевеанера боху иза. «فجعل يسب كفار قريش». Къурайшан чӀогӀа ле волавеллера боху иза. Ӏумар, радияллаху Ӏанху. وقال: يا رسول الله، ما كدت أصلي العصر حتى كادت الشمس تغرب. Цхьа минот ца елахь, малхбуза ламаз дагӀа ма доьдура шен, элира боху Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. Дукха чӀогӀа занята хилла цу дийнахь. ТӀаккха Делан Элчано элира, فقال النبي عليه الصلاة: والله ما صليتها. Валлахи, ша хӀинца а дина ма дац хьуна иза, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза уже мергаш ламаз хан тӀекхаьччул тӀаьхьа ду. قال: فقمنا إلى بطحان, иштта Бутхьан олучу метте дӀа а дахана, فتوضأ للصلاة, ламаз ийцира Делан Элчано, وتوضأنا لها فصلى العصر. Цул тӀаьхьа Делан Элчано малхбуза ламаз дира боху, بعدما غربت الشمس, малх чу буьзинчул тӀаьхьа. Малх чу буьзинчул тӀаьхьа, ثم صلى بعد المغرب, цул тӀаьхьа мергаш ламаз дира боху. متفق عليه. Бухари, Муслим чохь барт хилла хьадис ду. ТӀаккха Муслим чохь еана риваятехь цо мергаш ламаз динчул тӀаьхьа дина аьлла дара. Окху риваят чохь, Бухари, Муслим барт хилла хьадис чохь, яра хьадис мелла цӀено ду. Иза цо малх чу ма буьзнехь дина аьлла. Малх чу ма буьзнехь дина аьлла. Иза цхьа хан ю иза, цхьа меттиг ю иза, цхьа гӀазот ду иза, цхьа случай ю иза. Иштта хьал ду. Цунаха кхузахьа гойтуш дерг хӀун ду? Ӏелимашна ма-алларе, керстанашна дуьхьал доӀа дан мегаш хилар ду, цӀен бахьана далехь, доӀа дан бахьана далехь. ХӀунда аьлча кхузахьа Делан Элчано царна дуьхьал доӀа дина. ТӀаккха, амма цхьа хӀун олу цунах ала, цхьа определённый нах буй, церан цӀераш а йохуш доӀанаш дар дика дац олу Ӏелимашна. Даже керста валехь а, Дала Къуръан чохь а, Делан Элчано царна дуьхьал иштта доӀа динчу хенахь, Ухьуд гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа цо царна доӀа динчу хенахь, сийлахьчу АллахӀ Дала ма де аьлла цо, «ليس لك من الأمر شيء» аьлла. Хьан керахь цхьа хӀума дац аьлла. Тхан керахь ду церан уьш нисбалар, тхан керахь ду. ТӀаккха Ӏелимашна цу тафсирехь боху, и Делан Элчано цу хенахь доӀа дина болчу наха дукхах болчара иман диллина боху. И цунаха ша иза доӀа дан мегаш ду, в общем. Масала, «ألا لعنة الله على الظالمين، ألا لعنة الله على الكافرين». АллахӀ Дала неӀалт кхайкхош ду керстанашна, зуламхошна, масалан. В общем ду иштта дӀакхайкхош. Амма цхьа цӀераш йохуш неӀалт кхайкхадара я цхьа доӀанаш дара дика дац, хӀунда аьлча и адам юхадерза йиш йолуш ду, и дийна мел ду, и цо тоба дан йиш ю, иман дилла йиш ю. Цундела дика дац аьлла Ӏелимашна, амма мегаш дац аьлла, хьарам ду аьлла хӀума дац цигахь. Иштта хьал ду. ТӀаккха Анаса дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «إذا رقد أحدكم عن الصلاة أو غفل عنها فليصلها إذا ذكرها، فإن الله تعالى يقول: أقم الصلاة وأقم الصلاة لذكري». Дала Къуръан чохь аьлла, хьайн дага ма деанехь, вицвеллехь, дага ма деанехь, ламазе дӀахӀотталахь аьлла. ТӀаккха Делан Элчано далийна далил ду-кх иза. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, окху хьадис чохь, 146-гӀа долу хьадис чохь: «إذا رقد أحدكم عن الصلاة», шу вицвелла наб кхеттачох цхьаъ виснехь ламазах, ламаз дицделлехь, наб кхетта виснехь, «أو غفل عنها», я вицвеллехь, «فليصلها إذا ذكرها», шен дага ма деанехь дойла иза боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламаз. Шен дага ма деанехь дойла цо иза. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала иштта аьлла шуна, шайн дага ма деанехь ламаз дӀахӀоттае аьлла боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу Абу ХӀурайра хьадис чохь боху иштта: «من نسي صلاة فوقتها إذا ذكرها». Ламаз шуна дицделлехь нагахь санна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хан и дага ма деанехь ю шуна боху. Оцу ламаз хан и дага ма деанехь ю шуна. Тахана малхбуза ламаз дицделла хьуна, ахь пхьуьйра ламаз дага деана хьуна иза. И дага ма деанехь цунна ламаз хан ю хьуна, тӀаккха къа а дац иза дицделла хиллехь нагахь санна. Я набарх висина хиллехь нагахь санна. ТӀаккха къа ца хуьлу. Вай ма-алларе, ламаз дитар мегаш дац иза Ӏайха дуьтий хууш. Ламаз дита мегаш дац. Амма ца хууш дицделлехь, я наб кхетта висинехь, я, масалан, цомгуш хилла, сам ца волуш, без сознания оьжуш висинехь, башхалла яц иза. И бехказло цунна елехь, и ламаза хьан шен дага ма деанехь, шен аьтту ма хиллехь, хьан тӀедичхьана долуш ду иза. Валлаху аӀлам. Вай дуьйцуш долу ламаз дитар дара, иза полностью ламаз Ӏадитар ду шуна. Вообще цхьа а ламаз ца деш. Я цхьана а ца до цо уьш, я, масалан, наггахь ламаз деш вац, вообще ламаз деш воцург ву шуна вуьйцуш, керста ву шуна. Иштта хьал ду. Ӏимран ибн Хьусайна дийцина, قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في مسير له. Ша цхьана гӀазотехь Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, вара боху Ӏимран ибн Хьусайнс. ТӀаккха буьйса тӀееара боху, حتى إذا كان وجه الصبح عرسنا. ТӀаккха и Ӏуьйрийн хан герга яхханчу хенахь, буьйсанна дӀабахана уьш, Ӏуьйрийн хан герга яхханчу хенахь шаьш севцара боху. Палаткаш туьйхира шаьш боху. فغلبتنا أعيننا, тӀаккха наб чӀогӀа кхеттера тхуна боху. Наб чӀогӀа кхеттера малх хьалабаллалц. Малх айбеллера уже боху. بزغت боху, хьа гучубаьллера боху дукха. فكان أول من استيقظ منا أبو بكر. Дуьххьара самаваьлларг Абу Бакр вара боху. Дийцар ду яра шаьш ламаз проспать дар, Ӏуьйра ламаз проспать дина хилла мел долу эскаро, элча цхьаьна. وكنا لا نوقظ النبي صلى الله عليه وسلم. Тхо элча, алейхиссалам, наб еш волчохь сам ца воккхура боху. Ӏадат дацара тхайн самавоккхуш, ша самаваллалц. Цул тӀаьхьа, ثم استيقظ عمر. Цул тӀаьхьа Ӏумар самавелира боху. Ӏумар самаваьлча, Делан элча волчу йисте, палатки йисте а вахана, такбир дан волавелира боху Ӏумар. الله أكبر، الله أكبر бохуш дуй? Нах самабохуш. Нах самабоккхуш такбир дар мегаш хилар ду кхузахь. حتى إذا استيقظ الرسول, цул тӀаьхьа Делан элча самавелира боху, алейхиссалам. فلما رفع رأسه فرأى الشمس, Делан элча хьалахьаьжча малх гира боху Делан элчанна. قد بزغت, гучубаьлла. قال: ارتحلوا, дӀадоьлхой кхузара, элира боху элчано, алейхиссалату вассалам. ДӀадоьлхой кхузара аьлла. Цига кхузахь ламаз дийр дац вай аьлла. Вон меттиг ю яра боху ду иза. فسار بنا حتى إذا ابيضت الشمس, жима дӀадахара тхо боху, жима малх хьалаайбаллалц. ТӀо духьа ламаз ю кхера. Духьа ламаз хан хиллалц. Иза муха, и малх хьалаболучу моментехь ламаз дер дика ма дац вайн ма хаара. ШайтӀан маӀаш юккъе хьалаболуш бу аьлла-кх Делан элчано малх. И оцу малхан Ӏибадат дечара сужуд деш зама ю иза. Цундела Делан элчано и малх хьалабаьлла баллалц, хьалаайбелла баллалца дӀадоьлхой элира боху. ТӀаккха نزل فصلى بنا الغداة. Иштта жима малх хьала ма баьллехьа, Делан элча дехьа а ваьлла, тхоьца ламаз дира цо боху. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. Яра Делан элчано, алейхиссалату, цара ламаз дагӀитина хан ю кхера. Иштта риваят кхин дийцара, кхин чӀагӀор Абу ХӀурайрас дийцина ду иза, قفل, яра Хайбар гӀазотехь дара боху иза. Хайбар гӀазотехь дара боху иза, Каро олуш йолу метте дӀакхаьчча, цигахь севцийра тхо боху. ТӀаккха иштта и хьадис хьадалийра цо, вай иза дийцина долу. فقال رسول الله عليه, Делан элчано элира: تحولوا عن مكانكم الذي أصابتكم فيه الغفلة. И шайна шаьш гӀопал хилла йолу меттиг яра иза, Ӏаддаийти, дехьа а довлий, дехьа ламаз де, элира боху. Дика меттиг яц иза аьлла. То есть, как бы, и ша и меттиг юй, шайтӀано шаьш лаьцна йолу меттига, дехьа а довлий, кхечанхьа ламаз де. فأمر بلالا فأذن وأقام الصلاة. Иштта Билало азан, икъамат дина, шаьш ламаз дира боху. Ткъа яра ша цо и азан дина аьлла йолу меттиг Ӏилманчаша гӀийла ю олу, хӀунда аьлча азанна хан хилча деш ма дуй, цо динарг икъамат ду боху цо. ولم يذكر أحد الأذان في حديث الزهري боху иштта хьа, кхидӀа йолуш йолу мел йолу риваяташ чохь азан хьахдина дац боху. Хьахдина дац, икъамат бен. فأمر بلالا فأقام الصلاة аьлла ду боху кхечанхьа. Билале элира цо икъамат де аьлла, цо икъамат дина, цо ламаз дира боху. Иза кхузахь кхин а суннат хӀун ду, даже дахана долу, доькъуш деш долу ламаз дуй, цунна икъамат дан мегаш хилар гойту цо. Цунна икъамат дан мегаш хилар гойту. ТӀаккха, амма азан деш дац ханна яхана хилча. Иштта хьал дара, иза Делан элчано, алейхиссалату вассалам, шен эскарца ламаза дагӀанна, ламаз проспать дина случай ю-кх иза. Элчана хилли иза, элчана а хилла шуна иза. Муьлххачунна хила йиш ю, муьлххачунна хила йиш ю иза. Уьш гӀазотехь хилла, гӀелбелла хилла, агӀор бевлла, сам ца бевлла-кх уьш, доцца дийцича. Иштта хьал ду. Яра ша ламаз, в общем, ламаз дакъа дара. Цул тӀаьхьа хӀинца ламаз хенаш юьйцур ю вай. Ламаз хенаш чохь цхьа 10 хьадис ду, иза хьаоьцур ду вай тахана. Иза Ӏабдулла ибн Ӏамрс дийцина хьадис ду, дуьххьара хьадис, 160 долу хьадис ду яра. وقت الظهر, Делан элчано элира аьлла, алейхиссалату вассалам: وقت الظهر إذا زالت الشمس. Делкъа ламаз маца хан хуьлу? Делкъа, малхбуза, меркӀаш, пхьуьйра, Ӏуьйра, хӀора ши хан йолуш ма дуй уьш? Ткъа Дала Къуръан чохь хенаш хьехийна яц. Сифаташ хьехадина дац. Куцанаш хьехадина дац. Суннаташ хьехадина дац. Дала Къуръан чохь иштта цхьа гӀуллакх, в общем, хьахдина ламаз, рукуӀ, сужуд, цхьацца йолу хенаш хьахийна, масала, малхбуза ламаз хьахийна, Ӏуьйра ламаз хьахийна, وصلاة الفجر аьлла. وقرآن الفجر аьлла. ТӀаккха иштта, амма и куцанаш и Делан элчано, алейхиссалату вассалам, дийцина ду. ТӀаккха Жибрил ша вахьа а деана, Жабраил ша вахьа а деана, Жабраилс хьехна ю и хенаш. Цо гойтина элчана, алейхиссалату вассалам, маца дан деза ламаз, муха дан деза ламаз. Делан элчано элира боху: وقت الظهر, делкъа ламаза, элчано элира боху, алейхиссалату вассалам, делкъа ламаза, и малха зенит юй, нисса оцу юккъе хьала а яьлла, малх нисса юккъе хьала а баьлла, стигал нисса юккъе хьала а баьлла, дӀатаьӀа зама юй, иза делкъа ламаз ю шуна, элира боху элчано, алейхиссалату вассалам. وكان ظل الرجل كطوله бо, ما لم يحضر العصر. ТӀаккха и делкъа ламаз хан дӀайоьдучу шуна боху, и малх дӀа а бахана, и сан ӀиндагӀ дуй, масалан, со метр 80 хилча, сан ӀиндагӀа метр 80 хила дезаш ду-кх делкъа ламаз хан дӀаяха. Иза сан ӀиндагӀ санна, масалан, сан сайн ӀиндагӀе со дӀа хьан нисвелча, ламаз хан яхана лоруш ю. Цигахь лоруш яц шуна, зенитан ӀиндагӀ лоруш яц шуна. Масалан, зенитан нийса тӀехула ца хуьлуш ма хуьлу, малх жима дехьа хуьлуш хуьлу. ТӀаккха и шен хьайн зенит юкъахь болчу хенахь хила долу ӀиндагӀ лоруш дац, кхин оццул ӀиндагӀ дӀахуьлихьа,